Hola y sean muy bienvenidos a otro screencast de paulpaulito.com. Mi nombre es Roberto Hellerin y los temas que veremos hoy serán shells, scripts y administración de datos. Administración de datos SQL. Las bases de datos relacionales en los sistemas operativos modernos son organizadas con frecuencia utilizando los comandos en el Structured Query Language, o SQL en inglés, que significa lenguaje de consulta estructurado. En este screencast aprenderemos los comandos básicos de SQL. Los sistemas de bases de datos SQL para Linux más utilizados son MySQL y PostgreSQL. Independientemente de su preferencia, los comandos básicos y preguntas que figuran en los objetivos del examen LPIC-1 se aplican a ambos sistemas. En este screencast vamos a utilizar una base de datos MySQL para introducir los siguientes comandos de SQL. MySQL, show, select, from, where, order by, group by, insert, delete, update y join. LPI no espera que usted aprenda cómo configurar un servidor SQL, ni tampoco espera que usted sepa cómo utilizar SQL para crear bases de datos o tablas. Por esta razón, he preparado una pequeña base de datos de antemano en donde podamos practicar. En primer lugar, vamos a dar una representación visual de lo que es una base de datos. He creado una base de datos simple llamada Animals. Dentro de la base de datos Animals, he creado dos tablas llamadas Water y Land, las cuales almacenarán los datos sobre los animales según el lugar donde viven. Ambas tablas contienen los mismos tres campos: Name, Size y Color. Veamos ahora cómo acceder a la base de datos y manipular los datos que contiene la misma. Vamos a hacer esto en la línea de comandos. Abriendo la base de datos y el comando showTables. En primer lugar, tenemos que abrir nuestra base de datos. Para sacar el mayor provecho de este screencast, usted debe instalar una base de datos MySQL en su propio sistema. Si usted no tiene una base de datos MySQL instalada, no hay problema. Solo tiene que continuar con este tema y por lo general, una base de datos MySQL tendrá varios usuarios. A los efectos de este ejemplo, solo tendremos que hacer uso del usuario por defecto, que es el usuario root. Ni siquiera debemos establecer una contraseña para el usuario, algo que seguramente no se permitiría en un entorno de producción. Por suerte, no necesitamos hacer esto para este ejemplo. Para abrir nuestra base de datos Animals, ingrese el siguiente comando: MySQL-u root animals. Ahora vemos el prompt de MySQL al principio de la línea de comandos. Para ver las diferentes tablas de la base de datos Animals, ingresemos el siguiente comando. Al igual que todos los comandos de SQL, este termina con un punto y coma. showTables, punto y coma. La salida de este comando indica que hay dos tablas, llamadas Land y Water, en la base de datos Animals. Se acostumbra a utilizar letras mayúsculas para todos los comandos SQL y letras minúsculas para los nombres de las tablas y bases de datos, aunque esto no es necesario. El comando select. Se puede buscar dentro de una base de datos utilizando el comando SQL select. Este comando se utiliza a menudo en combinación con los comandos from, where, order by y group by. Aquí están algunos ejemplos de cómo utilizar el comando select. En el primer ejemplo, vamos a utilizar select para ver todas las entradas de la tabla land. El asterisco es un carácter comodín, lo que representa all o todo en español. Select asterisco from land punto y coma. En el siguiente ejemplo, vamos a buscar todas las entradas en la tabla water con el valor green en el campo color. Ingresemos select asterisco from water where color igual green entre comillas simples punto y coma. En el siguiente ejemplo, vamos a buscar todas las entradas en la tabla water con el valor green en el campo color y con el valor big en el campo size.
select asterisco from water where color igual green entre comillas simples and size igual big entre comillas simples punto y coma. A fin de entender el siguiente ejemplo, tenemos que echar un vistazo a todas las entradas en la tabla land. Hagamos esto ingresando select asterisco from land punto y coma. Como se puede ver aquí, estas entradas no aparecen en ningún orden en particular. Esto se puede cambiar fácilmente mediante el comando order by. Para ordenar las entradas por orden alfabético, ingrese select asterisco from land order by name punto y coma. Ahora las entradas están dispuestas en orden alfabético. Utilizando order by, también podemos organizar las entradas en función del valor del campo size. Ingresemos select asterisco from land order by size punto y coma. También es posible organizar las entradas por grupo. En primer lugar, vamos a echar un vistazo a todas las entradas en la tabla Water ingresando select asterisco from water punto y coma. En el campo Color se ven los valores Green y Gray dentro de la base de datos Animals. Utilizando el comando Group By, también somos capaces de mostrar solo los colores diferentes en la tabla, sin tener que mostrar todos los casos de todos los colores. Por lo tanto, si solo quiero ver los colores que aparecen en la tabla, sin tener en cuenta cada color individual de cada entrada individual, podría escribir select asterisco from water group by color punto y coma. El resultado muestra la disposición del grupo Color sin mostrar las entradas individuales. Esto es conveniente si, por ejemplo, tiene una base de datos que contiene miles de direcciones, pero solo necesita ver una lista de los códigos postales diferentes almacenados en ella. Los comandos insert, delete y update. Esta vez queremos agregar datos a una tabla existente. Un comando insert agrega información a una base de datos existente o a una tabla basado en el nombre de tabla y los datos que son añadidos. Digamos que queremos añadir un nuevo animal a la tabla land. El comando insert en combinación con into y values añade datos, el valor donkey, para cada columna de la base de datos. Insert into land, name, size y color, values, donkey, big y gray. Punto y coma. Como se puede observar, este comando ha añadido una entrada con los valores donkey, big y gray a nuestra tabla land. Las palabras dentro del primer paréntesis son las columnas de la tabla, y las palabras dentro del segundo paréntesis son las nuevas entradas de datos que son añadidas a las columnas de la tabla. Supongamos que se ha cometido un error y que exista la necesidad de eliminar la entrada que acabamos de ingresar. En este caso, como era de esperar, también hay una orden llamada delete para este propósito. Para borrar la entrada donkey que acabamos de hacer, ingresemos el siguiente comando. Delete from land where name es igual a donkey, punto y coma.
Ahora vamos a cambiar una entrada. Para ello, usaremos el comando update en combinación con set y where. Desde que me di cuenta que la entrada Seagull, que hemos ingresado recientemente en la tabla LAN, en realidad debe tener asociado un valor gray en vez de white, vamos a actualizar la entrada para Seagull. Vamos a cambiar esto en nuestra tabla escribiendo update LAN set color igual gray, where name igual Seagull, punto y coma. Nuestro comando select muestra ahora que el color del campo Seagull ha sido cambiado de white a gray. El comando join. Veamos ahora el tema más difícil de este screencast. Supongamos que deseamos crear una nueva tabla que agrupe a los animales por color, independientemente de la tabla, land o water, en el que los datos acerca de ellos residan. Echemos un vistazo a este ejemplo, en el cual vamos a utilizar el comando join para permitir la clasificación de los datos de las tablas existentes. Escribamos el siguiente comando. Select * from land join water on land.color igual water.color, punto y coma. El resultado de la consulta muestra que este comando ha agrupado las entradas de las tablas land y water que poseen los mismos valores en el campo color. Esto puede resultar confuso a primera vista, pero todo lo que tiene que recordar es que el comando join puede combinar la información de varias tablas y de diferentes bases de datos. Resumiendo, las bases de datos relacionales en los sistemas operativos modernos son organizadas con frecuencia utilizando los comandos en el Structured Query Language o SQL. Este screencast ha cubierto los siguientes comandos de SQL: MySQL, show, select, from, where, order by, group by, insert, delete, update y join. Para acceder a una base de datos, utilice el comando MySQL. Para mostrar todas las tablas disponibles en una base de datos, utilice el comando showTables. Las bases de datos se pueden buscar con el comando select. El comando select se utiliza a menudo en combinación con los comandos from, where, order by y group by. El comando insert agrega información a una base de datos o a una tabla existente. Para eliminar una entrada en una base de datos, utilice el comando delete. Para cambiar una entrada en una base de datos, utilice el comando update en combinación con set y where. Para combinar las entradas de las tablas de bases de datos diferentes, utilice el comando join. Puntos de estudio. Instale una base de datos MySQL en su sistema si es posible. Usted puede encontrar mucha información acerca de cómo hacer esto en Internet. Una vez que haya instalado MySQL, usted será capaz de replicar la base de datos de ejemplo utilizado en este screencast y entonces podrá seguir practicando con bases de datos y tablas. Si no es capaz de instalar una base de datos MySQL, memorice los comandos SQL presentados durante este screencast. Revise el diagrama de bloques de este screencast a fondo. Este es un excelente resumen de lo que necesita saber para el examen de certificación LPI. Muchas gracias por acompañarnos durante este screencast de paulpaulito.com acerca de las shells, scriptings y gestión de datos. Mi nombre es Roberto Hellerin y espero verlos muy pronto.